Rykam Jan Kral. Czytam ze swojej knihy Zelena radosť. Po Vastočkach. Svojim šulerjam francoščiny poskyčich každé leto znova krótki literárny tekst. Krótku basin napisach im na dživowe vopieno a před vučbne hodinu na taflu. Tekst namakach v knize Poèmes d'aujourd'hui pour les enfants de maintenant. Basin by napísal młody Francúz básnik Raymond Radiguet. Vení džesovo nauročace ptačky v naleču. Tyž pola nás bywaše tak, so škórcy, kotrež bychu so już nauročiły, so posydowachu na hišće na štomy, a výzdachu nic pak scywyješie. Škórončky hižo driholachu nad polemi a vukami. A ša druga ptačina roči so družina po družinie. Slunco zbijaše so hižo dliši čas vyše nad vopsor a celú chvíľu stupaše dále a vyše. A miliši nalietný vecik duješe mírne z polov k nám dosy a tyž do našeho dvora. Šo živé počaso zaso hýbač. Stvorba stavaše ze svojho zimského spara. Vokolo nás so zaso spievaše a výzdaše. Najšelakoriše kvitky zakčivachu abo hižo překčivachu, kaž to činiachu snijovky. Z nauročenej čáty ptačinu vyskachu naše domjace přebytne a přeletavé ptačky. Pola nás doma by to takle. Leto od leta přijotovachme z mačerju a nanom naurod našich ptačkov. Za vastočky, škórce a švišky. One nauročichu so šelako. Wurjedžichmy we prawym czasu kukawy, a w tych dniach zomowe wastočky dome přilecieć, zvučahachmy w rodzi z předwą słomiane wieszcze, a ja wurjedžich niżka jedne by w rodzi, a te drugie brożni na redzie pod pšatom. Wokoło Świętego Jurija bychu so přibližiły te dny, so juno rano zawiedliwach wastočki na grotomaj Milinowoda, kotrež so čejnieše od domskeho do rodže a brožnie. Dvaj porykaj widlowaš tej luštne wo zbożonym nauroče, przetoż dom puć od ich zimskeho živienského ruma niedzie w Južnej Afryce, pak w Zambii a w Kamerunie. Bie tak daloki a strasznym, a w naszej rodzi so wulcy dziwa się skut, tys z przedyłom abo kokoszacem woknieszkom widlują so sunešti dorodzie tej sfiernej duszce naszej dymoce. Wotnitka by tu zaso żywienie. Kruła ruješe, svinja korčeše, kokoše dakachu a onacz spiewaše. Vastočce dys zavidlovaš ty, a kajka by to přezjednota mez tak všelakim skotom. To je obraz našej žečby, paradis ludzi a zwierjatów z dobom. Od dawnych czasów mają wastočki dymowki cyle między swój pryni żywienski rum. Lidma, że na druga ptacza drużyna je tak wózko z nami żywa. Dymowki a też domskie wastočki są nam lubi podróżnice. Gdzieś wastočka niezdzi przy keži, tam so zbożo nigdy nie zubi,
Tak czytamy w básni Vastočka Jakuba Barta Čišinského.